Ai nokké kam kamané? Dung gípénammé. Supakpé gíma duje, kam gímané bilam dungkuné. Silo gímangé na, no sin no sualiyé tani kangkin kapa ramara. Atí mang ompé dungsupé. Oké pangkang kamani, gorom na, ngo dulamang di. Ngo opan daggom si ngo ompé pangkang kama dungkuma di. Oké ngo dumar sumar gagol duma, goroma. Aiyé paso room so lula to gémanggom aiyé, aloi saloi kangkap gamil gabom na gílang de. Pangkang ready pa ya oké de. Ngo silo kolo kam gíyo miné. Aiyé pa kam dé. Poisa pamílo baru. Kam dé gípongka. Ai, tani okolang na, apin jam mapage gíkaje bí. O, silo apin bomsuma bomnam matagané. Sabi sabi bombitang dulu. Habi habi. Oroka lomna gílangku kinda. No nana sin kapé kapé agom udah tidak ko pangkara bombi janangku de. Ai, ai. Lomna gílang ngo posom marak de. Sa, gípola bo. Aman si lola sul lengge la nyai bí kinmanam bilam dungku na malong e posot. Odiye sun orma sun do isi sin bottara. Gunama, gunama, Isora. Sémpi ngo dulama de. Isora gunama, pangkang hi kamana bijana rasa. Kapai duye ho. Gunama, gunama si. Mato ka. Konta ko yupong ko lagi de, ngo yumman dulama. Gunama, gunama, yupo lagi ba pangkang hi kamana rasa. Yupo pa Isora. Longa yubila ha yumman dulang e kuma o Isora. Goroma, goroma, Isora, ka yubai. Yawa yumla duna piyang na. Silo kai aja ko jab lagi. Ayama. Are yamang ala, bu room ala, bu yumla duna pira. Awat gurung ka bara sero ko. Supak na wo ye moma ko molai. Kai na de mama duna. Kai kai kai. Kai yamang kai mana ye. Oi aya, bím supak yubla dutu. Bím bím juisola dokke addo dokke kombol dé mulung na lagai. Mo juisola napoi. Yamang adu ga yai. Roma rata yamang. Aw da gupang gupang ba yena. So ya ya. Adu. Owa, kone potso, goroma, goroma. Umma, umma, sé grom ton, sé ngoton samba, sé gona. Oluma, romton, romton, sikabo, sikabo, lom. Sé rom ton na. Umma, umma, rom ton, he ko, rom ton, oluma, romton, siebo, siebo, lomto, lomto. Okolo giya, lomto, siebo, siebo. Ala orang ala kapa iga san ka khobor ko sin pato kuma. Lomto, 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 jinya, lomto, lomto, siebo, lomto, lomto, jinya, lomto, lomto. Nyaya, lomto, lomto. Nyaya. Kapa ika nyamanga, kapa ika? Nyaya, umam romnikto. Nyaya, ngo yubla dudak do. Kombol dang umam romniki heko ngong garum ningla latu samping ngo gunam dokki sumrop la katu umam romningla latu. Si garam pe muda ni nyaya. Kapa rampa ikang kurang rampa ipa mangada. Nyaya ka biu pa olum ngokkum na lusiye kune. Bí bisasi la ngo agom. Yamanga nong anyolo agom don longko si ngo tanduk sutoma. Bunyi poriye pe. Pinma yaya. Bunyi hempai rusu tu dana pidang na da kono da aru seko so ngo oluma epa mabu dana pida. Seko nyaya no kindai ne luku to ka bukka boko bida. Nong aida jayumma olum kapa labi kum na gursul la tunga. Okko nyaya adam pa ngo modo pa lusu to maje olum bí. Olum bí jayumma kaluk sumang nompa kaluk sulata. Adam pila tu nyaya bunyi pesi pasa amdang na. Ako ngo supak bo adam to okai lugu mara bulu aima pe. Nyaya ngo ka bigun supak. Olum mo kom na lusi ku. Bunyi okumal kamane? Kamai nyaya. Gorong kokki yumman na dongang pangkang ajin kamang okumala. Kompolo no garum na gelo umo do game game ai dora du bora se garam pa mokan na lukuto nyaya. Aiye pe. Olum ka gukungo kuma pa mulu raho du po. Yamanga maporan no? Yamanga maporan, opak bere rongkila lo tu. Saya bilang apa yamanga mapo, yamanga aropo, mapo, mapo. Ba, olo bek yang, kumara pa, ba, rongki suka na lu bilang ku yai. Tulang kerasin yang puluk dan na, rongki sutom na, lu bilang ku yai. Yamanga. Kadang ni mahin ngo sigla, lu bilang getang, apa pora ba yamanga. Kapil mapo mani nyaya. Kangka mapo dungka, nong norok ke, sebak kolok ke, kangka nopo, ayo ke yamang na, poisoe bisulai bo, ami tat kolo hi, kangka nopo. Kai kai yamé kai kai. Bottap lupo yamé tatek paké. Ini kapo aku itu, Pak. Saya bidan ko lupo supak. Kai yamé kai kai kai. Kai kai. Nyaya ngo tunggong sa konta ko dupo pa gorom du. Goromé, goromé, Isora. Kutola senni kamanna dupo pa. Nyamama apin koi bombi popo konolai duson. Nyamama apin potola supoto. Nyaya ngo dogi mabu. Aina aina ngo poto. Nyamama ngo audo ngo ngajang loi tu ai deme dola. Nyaya ngo dogi mabu. Do poto, do poto, do. Kono ma ra bisi ngo ge ngo gupo lagi. Ngo sin do nyaya mane. Dodagom sin ngo kon sin turi ma. Aye pa nyaya ngo dopo e boma. Doluk poto de yamanga. Aye pa nyaya. Goroma, goroma, apina apa yukko dolama Isora goroma. Nyaya. Batira bompote. Bombi dogo. Lomto. Sa, sa, yamanga. Doge mabu nyaya. Aye po. Oda lo tong anga mosu suko. Nyanya, ngom gírík poteku. Nyanya, ngoin dunam bojo ika ngom gírík teku boi ngom bung, olum bí gíang kumun magol duye pe. Nyamanga no sinta lagi mang dupo to olum bí gíang moko to kol ke gíang. Aye pe nyanya. Nyamanga no silo okko ikaji no olum bí lubi poyo ka. Umurom nara seko gasin nara si ayo lubak silama. Nengoma jibon nara to irak. Oido sil dupo. Aye pe nyanya. No dupo to ngolu usung ko nakol dupo ko. Aye pe nyanya dupo ka. Okkom sin madu yo ka. Madu ma. Nyai ka lunam sa arung apa ngo oluma lubi pongge kuma. Ka ayo pe indo idam ngo gagla to mana se koi rom nukto sin. Lubi pongge kuma ladu papa asa asa lubi kupa bo. Nyai are sine tangi mo ta kare tiku. Ni yamanga nokko poso pokoi dan. Poso dan. Alo supak tani bi lungkuma ra. Saya bikabo, jitu gorom na gop gop poila jitu mol dordang na. Uku mole adang adik dong kapo. Uku mole apu uku ma mole iye mona yamanga. Aina so moto, aima so moto yamanga. Kapo lang kui. Oh ya ya. Goromé goromé silo kam modane. Cycle hé mali lepop lagi sugam nui ko. Gari ne ajinga lagam plane bombi takku ne. Guna me. Jai ko. Okkompa budang naka kam siloi moala mange. Yamare sin ator dungkang. Kapa ilai dungkang kuson. Ngobo page mabo. Yamare sin sukang dungkang da guru guru. Dangmun ngo dangmun si. Anu na guru kune. Abigan bí rati pogak bísangkan nolu kosok. Ngolu murusula ko. Supak nolu ukum ngai dé. Aiyé pé ngo butok boi kon dé. Usu ngo pagé mabo. Olum bísin budak kunan tira yamé bísin atér ukum mala duka. Sémé ngo gibom na gíkung kuko.